It's a new song that is coming out. We believe it's a drop from heaven and it's going to bless somebody. This song has blessed me to bless you. Kula mdaviati. Kebugisa, kebugisa. Aya, kebugisa, kebugisa. Kebugisa, kebugisa. Kebugisa, kebugisa. Inanakokulo malomba. Kebugisa, kebugisa. Inanakokula la musala. Kebugisa, kebugisa. Inanakokula chula. Kebugisa, kebugisa. Kebugisa, kebugisa. Kebugisa, kebugisa. God bless you so much.